dan sa lemond ki nou pe viv la, ena boukou bann zafer ki pase. Ladan, seki bien komin dan tou pei, ena enn zafer ki apel black magic, mazi nwar, sorselri. E dan nou lang, nou dir li tantrik. Ena li sa, dan tou pei. Me nou konn tre bien, ena pei, ena li boukou mem. Par exanp, kouma Madagaskar, laba ena li boukou. E mo pe pans enn ti kou dan nou Ramayan, letan Rawan inn deside pou al kokin Sita, inn servi samem sa trikaz la. E Marich, sa lepok la, Marich ti enn exper lor black magic, mazi nwar, sorselri, oja. Ti enn exper parski li ti kapav degiz li dan ninport ki form, me li ti degiz li an enn serf. Alor, Morisien zordi, zot kone ki apel lougarou. Li, li ti enn serf garou, kouma dir koze, enn aso sien garou. Alor, li ti degiz li an enn serf, bien, bien zoli, e li al kot kios, kot Sita, Ram, Lakshman ti ete, ti pe dans, danse. Finalman, zot tou inn panse enn zoli serf. E Sita dir avek Shri Ram, "Al trap sa serf la." Apre, ou kone ki'nn arive. Mwa nek mo pe oule dir ou, get depi ki lepok sa zafer la existe. Sorselri, oja, tantrik. E dan Moris, enn lepok, ti bien, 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 kouma dir koze, ti pe bien, bien fer partou. Partou. Mo kapav dir sak landrwa, sak vilaz, ti pe fer sorselri, oja. E dimoun ti pe servi sa boukou. Sirtou, ou trouve sa zafer ki apel sorselri. Mo kapav dir 99.9%, li kote negatif. Negativite, li kote pou fer ditor so prosin mem. Mem zordi mem la, aktielman, mo soke dan enn lepok modern, dan enn Moris modern, ena dimoun pe ankor rant dan sa piez la. Zot al get sorsie, e sorsie pe manz zot larzan par milie, milie de roupi. Mwa, mo dir, krwar dan Bondie, kifer krwar dan sorsie? Krwar dan Bondie, Bondie ki gran, Bondie ki pou protez ou. E sa bann dimoun seki pe rod pou fer ditor so prosin, li pe fer enn pese, li pe rant dan pese. E sa pa bon ditou sa. Mo fek aprann enn personn inn vinn dir mwa ki li finn pas dan enn difikilte e li'nn al donn enn sorsie larzan. E sa personn la, li'nn anbete par sa sorsie la, so, kouma dir koze, enn dimoun anvoye, kouma dir koze. Li travay avek sorsie. Kouma dir koze, so sekreter sa. E sa bann la, ki kalite rol zot zwe, mo pou explik ou. Inkrwayab. Zot pran enn zegwi, met difil nwar ladan, ankor pa kone ki ki zafer, zot kapav vinn anter sa dan ou lakour. Sirtou si ou lakour pa bare, hein, fasil pou fer li aswar. Kanmem ki ler li vini, li anter sa dan ou lakour. ouswa divan ou laport. E samem sa travayer sorsie la, so asistan, li ena so bann dimoun la. E la, li fini signal sorsie la, vwala, dan tel direksion, tel plas, tel lakaz, mo fer sa. E sa personn la, li veye, sa dimoun la dan problem, ena lager dan so lakaz, sepa ki pe arive, li profit sa lokazion la. E li kone li ena inpe larzan osi. Alor, la, li dir li, be, ou dan enn move problem, problem grav, kifer ou pa get intel? Intel konn sa travay la, li pou fer sa travay la. Sirman ena ki mesanste sa. Bizin ena kikenn inn zwe ar ou, li pe fer mesanste. Get ou lakaz pe vir anba lao. Alor, get sa, get intel, get kisannla. Dir intel, ou pa konn li, res tel landrwa. Dir, be, amenn mwa kot li. La, li pou pran sa propriyeter lakaz la, la. Li kapav enn misie, li kapav enn madam osi. Li amenn li, li prezant li sorsie la. Lerla li, li ale li. So travay inn fini li. So sorsie, li asize, li bat so kart, li pou fer enn ti zes par isi, par la. Li dir, get sa problem la. Zafer grav. Be, ou ena enn lennmi grav, hein? Li pe detrir ou lakaz, li pou fini ou lafami, be li inn fer enn move mesanste dan ou lakour. Ena zegwi, ena difil nwar, ena enn problem, li inn fer enn travay, li inn al dan simitier, li inn fer enn move travay. Kanmem, kisannla pou tann sa? Li pa soke? Lerla ki arive, li dir, be, rann mwa enn servis. Tir sa problem la, ayo, mo dan boukou problem. Dayer, mo pe gagn boukou lapenn, mo lakaz inn vir anba lao. Pa trakase, mo pou fer li. E selman li pou kout inpe. Dir non, seki li koute, seki li koute, misie, seki li koute, silvouple, nek tir mwa depi dan sa problem la. Dir get sa, mo bizin enn kok nwar, enn bobinn difil nwar, 1 met latwal nwar, sezam nwar, til nwar, mo bizin, e korek, pare, e premie, mo bizin vinn tir sa zafer la, lerla mo fer sa travay la. Dir, wi, misie, silvouple, tir mwa depi dan sa problem la. E konbien ou pou pran? Dir non, be, mo kone ou dan boukou lapenn, be, akoz ou, mo pran ou 25 000 roupi. E mo kone ou dan lapenn, 25 000 roupi, akoz ou. Sinon, si ti pran enn lot, mo ti pou pran 50 000. Pa fer nanye. E ale, right. Get sa. Kot ou reste? Tel landrwa. Dir, wi. Ok, mo pou vini, donn mwa ou ladres, nimero telefonn, tou. Korek, mo pou vini. Demin mo pe vini. Demin, 9 er dimatin, mo pe rant kot ou. E li konn tre bien, parski so asistan, so bann dimoun dir li, inn fini dir li kouma mo'nn dir ou sa. Right, li ale. E letan li al laba, li pe rod isi, rod laba, dan fer isi, fer laba. Li kone kot li ete. Li fer enn ti zes. Apre li pran enn ti dibwa ouswa enn ti kiksoz, pik pike, li tir sa. Get sa! Ou trouve la? Ou trouve? Be sa, inn sorti dan simitier sa. Fini. Erezman ou'nn vinn get mwa atan. Ou'nn sov, ou lavi inn sov. Be, ok, pa trakase, la mo'nn fini tir li. Aster bizin netway sa. Ok. Demin mo bizin vini. Demin mo pou revini, samem sa plas la, nou pou koup sa kok la, nou pou fer sa, nou fer sa. Pa trakase, la mo'nn fini tir li, la nek ena pou netway li prop la. Pa trakase. Alor, so landime li reale, e la, li fer enn ti zes par isi, par la, e fer netwaye prop, donn enn koudme, nou pe netwaye, ala la, mo fini, yo fer so kok, koupe kok, fann sa til nwar la, fann sa sezam nwar, e met so linz, tousala. Sa so bann zes sa, bann sorsie, bann oja, tantrik, Li fini fer sa, korek, li dir, "Ala, la mo'nn fini fer li, ou pa trakase, get aster, apartir zordi, get ou lakaz kouma pou korek, pou dan bien, korek aster." Ala, li ale. E konbien? Bizin donn li 25 000 roupi. Ale al rod 25 000, al pran prete par la. Li'nn ale, li. So travay inn marse. Aster li pa pou fer sa enn plas. Koumsa, antie Lil Moris, li ena so enn de zom ki travay ar li e so bann zom, so bann asistan, bann la osi, zot gagn zot larzan, samem zot metie, samem zot travay. E dan Moris, inkrwayab, dan enn Moris modern, ou gagn bann travay koumsa, pe fer travay malprop. Mwa, mo pou dir ou, krwar dan ou Bondie, pa ekout sa bann dimoun ki vinn anbet ou. Krwar dan ou Bondie, al ou mandir, al ou Shivalay. Priye, Bondie ki gran. Sa bann dimoun la pe vinn anbet ou. Kan ou tann bann ka koumsa, kikenn pe dir, ena entel pou fer sa travay la pou ou, pa trakase, ou dan boukou problem. Pa ekout li, hein. Pa ekout li. Ena boukou, boukou bann dimoun ki pe, kouma dir koze, bann malfeter sa. Bann voler, pa krwar dan zot. Get bien, res serye lor la.